tío de Ferrari. Frédéric Vasseur. ¿Me puedo poner yo acá en el medio? ¿Te gustaría? Sí. Me gustaría ser la jefa de Ferrari acá está, mirá. Me quedaría bien el... No, mentira. Podría cambiar el color de la escudería. No, sí, mejor no. No, te quedaría bien el rojo igual, ¿eh? El rojo Ferrari es un color que sienta bien. Es un color que sienta bien. Bueno, ahí lo tenemos parte de, a ver, las fotos promocionales del equipo, que hay ya millones. Hemos visto la indumentaria, hemos visto algunos entrenamientos con el auto del año pasado, con el auto del año anterior. Sí. Sí, hemos visto neumáticos nuevos. El que chocó Hamilton. El que chocó Hamilton. Hemos visto los neumáticos 2026, están en evaluación, no se sabe cómo van a ser todavía. ¿Te acordás que el otro día McLaren puso sobre la mesa el primer sonido de 2025? Sí, del motor. Es el primer elemento 2025 que tenemos. Y se te puso la piel de Se me puso la piel de gallina, por supuesto, no podía ser de otra forma. Ahora, Cata, estás bien, ¿no? Estás bien firme, posicionada. Tengo que una porque silla. Es muy emotivo lo que te voy a mostrar. Ok, no, a lo sumo me retocan el maquillaje. Te retocan el maquillaje. Sí, sí. Segundo sonido del año. No me digas que... Sí. ¡No! No, pero este es cine, ¿eh? Esto es cine, ¿eh? Se ve y se escucha esto, ¿eh? Y no tengo que hacer nada. Mirá, desde acá, lo pedimos. Ferrari, suena así. Piero Lardi Ferrari estaba ahí, el hijo de Don Enzo. Estaba Jerome D'Ambrosio, que es uno de los directores que están abajo de Vasseur, que trabajaba en Mercedes. Estaban todos escuchando esto en el banco de pruebas. Esto siempre sucedió. El tema que ahora se graba, el tema que ahora se hace un ritual de esto, Cata. ¿Sí? La Ferrari SF, Scuderia Ferrari, SF 2025. Vos pensás que Ferrari, solo su motor, ganó 16 títulos del mundo. ¿Cuál era la principal frase de Lorenzo Ferrari? La principal. ¿Cuál? Ferrari te hace los motores y yo te vendo los motores. Los demás, fíjate cómo lo empaquetás. En una época donde lo aerodinámico no tenía la importancia que tiene hoy. Hoy el empaquetamiento es tan importante como el motor. Pero el motor es importante. Tan importante es que me dijeron que si toco, va de nuevo. Eso te iba a decir, ¿lo podemos escuchar de vuelta? Ah, pero hay que tocar esto. Ahora sí hay que dar replay. Todo suyo. Silencio. Ferrari SF25. Sinfonía. Esto es para el Colón o para la Scala de Milán. ¡Tac! ¿Se va? Quiero que arranque. Falta menos. Dale, vamos. Falta menos. Falta menos. ¿Lo podemos poner de vuelta? Vienen los ensayos. ¿Otra vez lo crees? Una vez más. ¿En serio? Che, Además, está ¿sabes? Me insaciable. gusta cómo arranca porque parece el riff de una guitarra, o sea, de heavy metal. Podría ser la introducción de un tema de AC/DC. Tranquilamente. Sí, de sí, Chef Beck. no, me da más un Slayer, un algo más power. Bueno, mira que sí. Sí. ¿Va de Bueno, nuevo? una vez más, dale. Ha pedido Cata, chicos. ¡Silencio! Va de nuevo. Para la Scala de Milán. Para el Coliseo Argentino. Para el Colón. Ferrari SF25. Subí, que estás comiendo, dale. ¿Subiste? Ahí va.